Mayambu ahanba maktada Kanglelay-pong original gi maikadagi Bisok khairakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada kitujung ba phawraba subscribers nga thabira pa wari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nungsibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadom na like amadi subscribe share to biro haiduna hajari subscribe to matamda bell icon du on to biro mathangi wari thaglapa matamda adomadom gi phone da phangnabagidamagta adu wari sia hongnaba tawsaraki thogdo sing asidagina sahi khara muki mamangi wari ama khakni matam aduda khoigi yumthangna basi asuki matik yamna tamnaki yumthangna basida daboi haidana yamba amalai tasena haragadi yamba daboi si ahaki maming asyang banati aigi mingna Tony kawi matam aduda isia college tambalo silaklaba matam yumda sum karigumba thabak khara yengge haidana isi lairingai matamdani daboi sa hana aikoina piklingai matamda lairik lesu yamna phana hawrakiba ahalni aduna khara sauraklaba matamda mahaksi nisa pusa nata basinjak mayam ama chai haidana laikagi miyam singna wawa laupa hongnaraki noong manumit amani baba se thabak saluraga hanjilai imana sak thongduna lai aigi khada inaw nupa amaga isanupi ani magalai inaw nupa isanupi singa du dimagi magi thopa tawduna lairik lesu pa aduna dumaklai ima makhalai kai gi daboi si kai keno khara hainari si masi chumbro aisu khangdeda adumna hek hainai ado masina sumbo irabadi aidi onthongna tankreda nisa pusa sa bai basidabu paisa nungsa phangaktraga matamda posai huramba khotpa tawrakadoribani as ima nisa pusa sa dana daboi si tawrabadi aidi onthongna hinaroidri asumna ima ga wari watai sanaduna leiringai matamda baba se lakle baba laklaba matamda ina sumnangi baba daboi se kekeno mina su khara hainai baba di kekeno khara khangdabro laikagi mina khara ngangba hongnarakle ado masin nisa pusa sai habagi praman amata oiba yabasu amata phangdaba mali baba mina khara ngangnarak paibasi masi asengba kharasu adum yaudi yaubani mana tinariba sangado maduna so ayambo iramba yai sangana di apha apha mayam ama tinarabanina nisa pusa sadana thaktana masigi angang asi phana haukiba angangni adubu yadre hauzik chawraklaba matam asida mama mapasi yonthoke khanba angang oina olakle phana nganglabasu yaroidri as kamai tawni tasauga itai magado mathau thona sagadorida tasengna hairagadi daboigi mahaki mamaga mapaga si sagaidi tinade aduna yumthangna na laiminarabanina daboi haina aduma kauri mahaki mapaga mamaga da ainasu mabok amadi basau haina kawi asumna numisimadi aduma khawkhri nongalak-laba matamda daboi si masado karigumba ama itawag tawraga nongan phung tawrakpa matam aduda masa si sumangde saptingduna lepaga lairami makoigi sumangde saptingduna leplaga masado hairang tawraga adumaksang lai matawaduda isu karino haidana yingi mahaki matawadu yusu khara ngawraga lakpa mali asum tawdana daboido mangkolda dumaksang khri ngai haktang lairaba matungda masobi amadi basawnasu murum sonduna masanupa daboi si ngang basay bahorakli makha taba masa masu singa sinasu nang natumna tawrabadi phararoy hadana basaw na yamna kana nganglami manaw no pa amaga daboy kani daboy na saliba sajalisa si manaw no pa didi kasu thudok pa mata satti mahakti adumakpai lairik lasi su yamna phai asumna daboy ga sukhara sinda pawdana na adumak yetnaraba khatnaraba matam aduda basaw asi asuki matik yamna saurami numik kharani haukraba matungda laikai na kai keno sibon ngang bahorakle daboy sa laikai gi miyam na ngang bahong narakpaduda daboy sa laikai gi miyoy sing na ngang bahong narakpaduda laikai gi miyam sangduna muktang di masiwarak taba yaroidri haidana mayam sangdana waraki haidana tawi tawbada boy khoi gi imunga makhoi gi imunga tawraga daboy si yamna kana khamlami asum tawdana daboy si khoi mayam sangduna khamlaba matungda kasu thudokpa mata tahodri baba na su yamna kana nganglami aboy nang siyam na phana haukiba ngangni adubu nang na tawrakliba mawng mo tawsing asidi tasawga itay magasi yongi haidana khanba mali aikuna ngangliba sairiba mayam singado karigumba amata khumdi tumina sumaklay masawbi di masado masanupa uba matamda yamna kaplami
Masanupa ani khakta poksabasi masanupa ahal simadi yadre haidana yamna khongduna kaplami. Yare. Masigi angang ase phana nganglabasu sairabasu mahaki masasida semdokki haibadana wakhal samata khandi mang taknaba sanglapa masani. Masigi numit asida hek nang kalamdraba nangna thawaido aduma manglabani. Laikai sida nisha pusa chaba yadi nishaban mayam ama lai khanglibani. Madu subhab tadaba asi hairaga basona su yamna kanna nganglami. Asumna nongma numit amati daboisi aikhuida laklami. Masado ka suthodokpa amate tawdi numitumadi haisa se haidana lakpani. Sampara khara puraga tawada budaboi ka mahaka aiga sipula punduna samin thakmina basi aidi taseng hainadrabani. Daboina Tony laone hai khara purakli sa laone. Daboy kaidagi haino awang laikai de ini hoidagi helakpani. Nakhoi mabong na helakpani haidana purakpani. Aduda saning man kidana isu adum purakpani nang kasamina se haidana. Asi hairaga isi tanna dumak phamthari. Ima su tholai. Aboy nang hai saminaribra? Hoi indomsa samino asi hairaga imado adumak sangkhri. Daboy na sumna hairaki. Nang paisa amata leitrabo? Daboy kaide paisa no da aigi ba kari kumba amata leite. Daboy su tawriba pumnamak sing ase loina khanglibani. Laika gi miyamna su kai kaino khara ngangnaribani. Daboy nang nisha pusa saba se khara tokloba maboka basoka tawribado yengba ngamde. Chumi Tony nisha pusa se aisu thadokki haidana khanbani. Matam khara leiraga aisu center da leiraga haksang se khara phanaba tawdragadi adubu isa se aina hek sakhiba matam pungpham jaga matam ado hek yorpa matamda isa se hidak ado kapningbani isa se khangla pangamde. Mayai kali phate khangna isu masiki nisasi kari maramgi damakta saning luribano sisina ningba kari gi damakta phorklibano haibasi aisu gyamenga tadi. Daboy mataw karamna daboy di si gilam sita sapa hokribano. Inaw ai kari gumba khara hiramgi namanaba tinabada yenga tina ai di imanaba tinabada yenga ga tin haudre. Makhoina kapaduda isi nongma numit amadi aisi wakhal nungaitadana adumak tholakpani. Aiga khangnarambo nupiado maduga saunadana matha sabase khara koknaba makhoina hidaga se kapsilo haidana wakhal awaba koknaba haidana makhoina yamna kana hairai. Maduda isu khara da bhagadra haidana noma khaktang kapki haidana kapkhibani. Madudagi adum idik sugidana isu ngasigi asigumna sum tawraklibasini. Ado aigi wakhaldadi aina phana oktrabasu nangdi karigumba amata tawba yaroi. Phare nayamba sung haksalukigi. Daboy kai tana sakya rino? Aise asai phawdang imanaba amani pulukhigi. Daboy ngasigi numisimadi tongnuko. Hoi asi hairaga daboy do adumak sakri. Gyandi adumak tariba halni. Patrabani sasi thadokpa ngamdadana aingonda gamhakna su advice ka pidana tawri. Hanadi yamna pharamba halni. Lama khangdagi karamba nungsina humduna pokhiba Lisa sajano. Gyan menga mata tadri. Asum tawdana namidangi pung tare tasilakle. Karigumba mata ikhusi wakhal khanba tawda damaksak ado sanay. Pung do tare tagina nipan tagina mapal tara phawba yoksilakle. Maboka basaw do lakle. Nang daboy do hanjilaktre. Amuktang thiminaro siya haidana ingonda hirai. Mabo hausi phawba hanjilaktre bro. Hanjilakte. Kaigino khangdi lamjaw kawaina tawradana. Phare tema aisu yauna thiminasi. Asi hairaga aikhoigi gari asawbudu koi thirami. Tasengna hairabada daboy sinumitumadi thiba tasengna khangkhide. Kadai dana sakrabano mahakna thiba yaba thire. Lamkhai sida su thire. Baza tabra haiduna sida su laitre. Kadai dana salamgadabano mabu. Itema mamanaba khangna sanabaga leibro. Ibungo khangna sanaba amata laiti. Maga tinariba sangasing ado ay su amata hinade haidana number ga amata logdi. Itema mamanaba hana tinaba singaduda kay keno khara laibra lakpara hangsira. Ibungo lao hayang gyan tana thirasi. Asi hairaga ikhosi gyan tana hayang thirasi haidana yumda halnarakle. Asumna nong alamdagi matam maduda kari karino ay simikap thorakpani. Tabadi yamna hinadraba makhol mayama maisi ay ginakong asina taba horai.
Sorok thangba maike somda kanagumba miyoi khara kappa lauba tauraga kaikeno khara tauduna khose chapagi makhol asi lepa leitana taragi. Madu khakta sunatana waset khaibagi makhol asi asuki matik yamna hauna taragi. Ish, waset khaibagi makhol natra mani. Tarakliba makhol mayam asi karino. Kana leitaba yaugadoribana. Pare, aishu tumthanaba tauragi. Asumna tumthage khanduna taurabasu tumthaba se pakna yaramde. Laikai ki hui mayam asisu onsen dana pangkhongda khongi. Kaino taurisina. Laikai ki hui mayam asi pangkhongda khongina. As onthona tangkre. Asumna lairingai mata maduda mi kharanda kapna launa bagi makhol asi lepa leitana tumak tarai. Thongkal thangba maike somda. Masi taseng namaki kap libra haduna wakhal da khalli. Asuk ngalingai mata masida mi kapna launa bagi makhol asi hojik tagadaba nateda. Pare, aishu kaikeno khara taunaba tumthanaba tauragi. Asumna lairingai mata maduda hui khonglamba mayam sing adusu saplepkhre. Ngasai makhai kappa lauba tauriba mayam sing adusu sap hekta lepi. Thongkal thangba maike somdagi kanagumba amana senthok sensin tauraga hangkat anta sen dana sanabagi makhol asi asumak lepa leitana taraklami. Makhol adu taba matamda isimit chejet usilambado khangpang panglai. Tauriba punamak sing asi karino haidana wakhal da khalubada isasi puba thangba ngamdre kiba hemandana. Ngai haktang leiraba matungda nonga se pungan ngalaklei. Laikai gi miyoi sing asi marang tauduna law khongduna taunarakle. Aikhoisu karino haidana baba ga ima gana senthokduna yingluba matamda daboi se khongbanda taraga leiramle haidana wa hekta laurai. Mataw aduda isu kaidaurage haidana thokduna yangbada daboi se khongbanda makokna yungsilaga masasi yung khalaga lairami. Mama mapa ani dusu thorakle. Daboi gi mataw si yengba matamda imabo ado o khongdana kapami. Singkhatuna yangi. Daboi gi makok ado khongbanda yungsingkhibana laikhong ngakta pa ami. Phiba madusu ikai kaire. Masadasu ahing sibagi male. Masadu ikon konsinduna lairami. Mataw duda aikhoi mayam asi karino haidana mani yangai. Overdose ta siba mali haidana mayam asi su hainai. Tasengna hairabada daboi si overdose ta sibani. Mahakna leiramliba phiba masida ikhosi kokokna duma khangi. Mahakna makok yungsinduna tariba jakaduda sakwai kaiboi khara tauraga mapholoi kaiboi khara taraga leirami. Mayam asina overdose ta sibani haidana wa launai. Mabokti masado kongkhatana sokimatik yamna kaplami. Tasengna hairabada laikai gi lairiba miyoi sing asi kanagumba amata kapnaramdi. Daboi si overdose ta sibani. Nisa pusa saba mini haidana kanagumba amata kapna khidabani. Yumthangnabada leiruba aikhoi mamang thakta tawkhiba pumnamak sing ningsingduna aikhoi se aduma kaplami. Asumna ngi haktangi matungda aikhoi se seba taunaba haidana laikai gi miyoi singna marang tauba horakpani. Asumna laikai gi miyoi sing asi su marang taurakpa maramna seba se mapung phana tauba loisili. Numitugi numidangni masobi se masakaina khibagi maisaktuna dum kaplami. Laikai gi miyoi sing asi su sanaba jwar sanaba tumak laklami. Asumna tauduna leiringai matam aduda masobi si masanupa daboi se lakle haidana o khongdana kaplami. Masobi gi mataw asida aikhoi su yengba amata ngablamdi. Onthokpanida masasi nisa pusa sarasu mamagi thamoidadi lengdana dumak nungsiba sani. Asi hairaga su wakhal khali. Numidangi pung 10 makhai taraklaba madugi matam aduda mayam asisu mayumda loin hanakre. Aikhoi su aikhoi gi yumda halakle. Aduga thokliba thokdoksing asi aikhoi su kari karam tauraga sorata paisa khara pangsira haiduna aikhoi se wari watai khara sanarami. Madugi marak aduda aina babada. Baba, ngasai nongalamdai gi matamda khongba lairiba maike somda daboi gi mahaki asi baksang phangba som thangba sarokta mali. Tabada yamna nungaitraba makhol kaya maromama aigi nakong asina tarai. Asi hairaga ngasai thokiba wari sing ado loina tamle. Maduda babana sunairakhi. Ai sutumlamdai gi matamda kanagumba nupa masa amana som thangba sarok khongba lairiba maike somda law khongduna tawbagi khonjel asi khara sodumak tarami. Adubu ka hena amata khanjelubadi tawrudi. Asi hairaga leirami. Aikhoi su magi ka singda dumak tumba sangnare. Nungaina pothaраklaba matamni. Thangnabada leiriba masobi si masanupa daboi se kaudana dumak kaplami. Pung 12 khara helakpa dugi matam aduda adum tumina lepkhre. Aisi tumthaba suphana kuni yaramde.
Masobina kapluba maram aduna si mit asi usimba amata yadabani. Ngasay makai tumgadaro basida masobi sina hanjin kaptana. Tumba amata hek yadri. Phana kuina tumba yaroidri. Asi hairaga isu wakhalda khalami. Ngai haktang lairaba matungda laikagi hui mayam asisu khara withaba horaklaba matam aduda asoki matik yamna hauna akhoi thonga lomda onsin dana khonglai. Mataw aduda isi karino haidana wakhalda khalli. Laikagi hui mayam asisu onsin dana pangkhongda khongi. Khara thuna tumhauraki. Asi haina lairingai matam aduda aigi kagi thona wasi mathanta gap launa nomba horakli. Kagi thona wasidi kanana. Asi hairaga kagi thona uda yengthokluba matamda karigumba amata su nomlamti. Kaino hujiwaida kagi thona wasi nomlamba daine. Aduga mataw karamna. Asumna lairingai matam aduda sungki nakal thangba sarukta lairiba basawagi makhoigi yum asisu mathakta kana agumba amana suru naithektuna satpagi makhol ama yamna kana taba horaklami. Mataw adudaina daboigi thawai sina mangbadi yadabanina sorat loidri phawadi sida tamnagi haidana wakhal khalabra. Asi haraga wakhal khalli. Ngai haktang lairaba matungda dingthakta kakhattana sanaramba sathok sasin sanaramba misak adusu makha thangba laimaida jam lawn hekta chongtharapagumna makhol khara thoi. Hojik thinglaba matam asida jam lawna chongtharakadaba nati dinthak asida mi lairabadi kairak tharaga phajana kumakadabani. Adubu masidi ai panthaduna laiba yadre adum tumlagi. Asum naisin numittumadi adumak tumkhre. Nongalaklaba matamda ngarang thokiba wari sing adu baba ga ima ga da loina tamli. Tawadabu masobi hoigi makhoigi mayumdadi karigumba amata hairudi. Bhapatana duma khankrani haidana. Numittumadi ai khoisi laitaba mafamda khara lairamlaba matungda yumda halakle. Asti phawadi kaisu thoidopa amata tawkhidre. Asti loikraba matung sorat numit nini humni watlingai matam asidi asuki matik yamna tamnai. Sorat numit nini mu watlingai matam duni. Madugi numituma akhoi marang tawduna asuki matik jwarasi paisa thanabi phawbo sanarami. Laikagi imanaba sing aduga. Laikagi imanabana jwar sanaringai matamda sumnairakhi. Bhai, aisu karigumba khara hangena. Aisu karino hayo haidana dumak hangi. Maduda imanabaduna noigi daboy laitabasi sisa kaino khara haina bro. Khangdede bhai. Laikagi miyosina kaino khara haina bro. Khara di hainai. Ado aisu chaurakpa mina tabado mina hairakpado aisu adum haibagi wanida. Ado thengnaba makti oidi. Bhai, waram basui waram da basui aisu mado khangdida. Asi hairaga aisu wa thaidoktuna khumlami. Ngai haktanggi matungda aikhoisi chatnarasi haidana aikhoi mari sedumak chatnakhibani. Aisu aigi yumda adumak halakli. Tawbadabu imanaba ahum adudi makhoi pulap hankrabani. Aisu isada akiba amata yawba tawda aikhoigi yum phawba laklami. Mandop lairiba maike somdagi kanagumba miyoi amana mai thaliba singado tekta haina sanaduna mai asi muthatpagum tawrakli. Mandop ki thaliba mai singado supuma mekta mami aduga musumuk ngali. Adumna hek tawrakpa matam aduda aina Mangol asida Swiss ase thambani. Kanamakna sanaribano haidana laithoktuna yinglubada kanagumba amata lairamde. Tawriba mong matawsing asida igi sada karino haidana munari yingi. Swiss aduda dumak yingduna lairingai matam aduda aigi mamang thangba sarug asida kanagumba amatuba samlaga chatkibagumna aigi sada sahum khara phangi. Mataw aduda isu karino haidana phat laithoktuna yingloi adubu kanagumba amata lairamde. Ai yumda kitang tuna paraprap sang taba yadre. Asi hairaga isu paraprap sangi. Adubu aigi tung thangba sarug asida kanagumba miyoi kharana inarakpagumna sro tawduna lakpagi makhol khara taraklami. Mataw aduda aigi sasi karino haidana khanjana raklabani. Adubu yumda kitang tuna yauragi haidana isi Mangol da paraprap kakhalakli. Mangol he kakhalaga yengba matamda aina ngasai agi tung thangba sarug asida inarakpado phat laithoktuna yenglubani. Kanagumba mami sami oina tawba ama swai lawn hekta mangki aikhoigi sumang aduda tawriba thawdo pumnamak sing asina maram oiduna aigi sasi khangki kirakli. Yumda paraprap sangsilai isasi humang ana pisu kangli. Babaga imaga di tumdana ngairami ay laktri haidana. Asumna numitugi thawdok sing ado isu babaga imaga da loina tamli. Maduda baba na sumnai rakhi. Khara ngana halakpa yadabro. Baba ngana halakadabado
farak ama ita taraba imanabasing adusu sanakisi haidana adumak sanay. Adudagi ay sumakha tana adum sanakibaduna matam asi tingdokkibani. Yari pothanaba tawro. Asum tawdana ngaihaktang lairaba matung jwar sanamindaramba laikagi imanaba ama phone tawrakli khangogdana. Aisu phone ado paikali aduga kaidawragi haidana hangbada laikagi imanabaduna sumna hairakhi. Toni hayeng khaidi ai jwar sanabasi laaro. Nungthilgi matamda oirabadi phaba numidangi matamda isu ngasi si chasiluri. Kaidawragi haisi ngasai na khongbalda halakpa matamdani saminariba ani dusu karigumba amata udi hai ai thanta khaktani noigi daboini siramba jagado maduda makok asi yung silaga karigumba matum taba posak ama lairami aina masi karino haidana ani duda hangbada makhudi karigumba amata udi haidana hairakhi ai thanta khakta mali uribado maduda isu karino haidana isase karigumba amadi itauk dawi haidana isimunna dumak yengduna lairingaida hakolakli miyoi amagi matawgumna hokolaklaba matamda fatlaun hekta mangki asuna tawraba matung daigi sasi akibado khangsilaba matung yumda yamna wana yawrakhibani bhai handa marakse khara di dum tawi ai sunga sai ki sada tung thangna kanagumba amana adum inaraki aduga tung hana yingluba matamdana mami sami oina kanagumba ama adum mangki bhai mina hainabado madu sumdi sumli ai hayeng khaidagi laaro lak tarabasu ayuk nungthilgi matamdo ina laki numidangi matamdi ai kaya paknagadaba mandri asi hainaraba matungda phone adu thamnakri ahingi matamni mabok asi yamna kana laurakhi mabokna laubagi khonjela se khogi imung phawbada tumba loina thukairaga makhola se loina tarami tawbada boygi sada su kaidawragi haidana wakhal da khali asumna mangduna leiringai matam maduda yena khagi paringa sida kana gumba ama murum solaga mamang pangna du maksatki ngai haktang lairaba matungda basawna phone tawrakhi amungtang dilaklo namaso bisikari gumba ma tawkhre aidana pawado isu tamlaba matungda babana sumnairakhi bungo lao ni haktang doiraba su yawbirusi ahla sikkaidawrabano khudong thiba nanglabra mama se thong se khara chena lonsilo asi hairaga baba gaiga se dumak tholakle thangnaba basaw hoida yawraba matungda basawna su thong hanglai masobido onthokpa mataw moda masado gyan imang mangna laibakta tharo maro onduna lairami babana tasaw tawri sidi karino aisu khangdi yena khada thoni haidana thokhibani adugadi masasi yamna kana laurai aduga saksang asida khangchong silakpani madudagi nasano pa gaiga singsilaktuna thambani laibak asida tharo maro ondana lairibasini tasaw laigi oiba pot kharat yawpa mali aise nasanupa gaiga mutangdi maibudo mutang kaurugi asi hairaga maibudo aiga babaga kauga salami laikagi maibasu ahingi matam oibanina masado pakna hogolo haiba yade adubu tangai phadabane haidana aikoisi hogdoklaba matungda adum puduna lakli asumna yumda yawraklaba matungda kaino khara tawduna yengi maibaduna ising asyangba ama puraklo haidana putholakli maibado lakpa matamda masobigi masado phring songi maibaduna thawai ama sangletana sidia sangliba thawai sisu atopa thawai nate masase khara khiktoklaga kaikeno khara tawraga dum phanida aduga sora loiraba matungda laison tinson tawraga kaikeno pungpha phana ba mungtanga tawkisi ngasi gi oina di masase khara ngakthok singdoknaba aina khangjariba kharaksi masi taktuna thanamlagi masi thaw khara tawdraga di yaroidri ngasi gi oina di oza maiba na amutang di phanaba amutang yengbiru hoida yani asi hairaga maibaduna kaikeno khara yenglaba matungda mabokto tamna wakhalada phathari masi maning thongda nangi nasanu pasi leptuna dumaklei yumasigi akoiba amadi thangnabada lairiba yumasigi akoiba dasu mahakna sattuna adum sanaduna lairi mahakna salingai matamda thingnaruba maramna dasase tabani hojiki oinadi kaisu thudokpa amata tawraroida asi hairaga mabokto maibana kaikeno khara yenglaba matungda wakhal tarakle hana mamang thaktadi law khongdana yamna tawrambani mabokna wakhal taraklaba matamda wari singado karamna thokibano haidana hangi maduda mabokna aidi isase mapal thokloge haidana thopani isase kaplubaga kariga waman khidana isi
ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯈꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯤꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯃꯥꯕꯣꯛꯇ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯕꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯕꯣꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯣꯛꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯥꯕꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ